Hey guys, it's me again, Letabo mwenyewe. Pilaitede ajo naa sinanu tukisonga nayo nayo kitare kuimeji naake keji dinyene weji keji Olaro ajo naa sinanu. Kuna story ilizuka sana, imeleta issue sana pale mtandaoni napirta naake DJ Queen o Pillars Pilonje. Ore apa interview nikibayie tiatua naake enkisiaul kajo damu si ajo etejo naake Pillars Pilonje tangasa hadharani ajo keyieu DJ Queen. Haya bro lai. Kangai kus kangai. Yam kangai lai. Kangai ngai wes ngom. Aya. Nena bogira uni ake. Jennifer Kipila, kiara DJ Queen, nikiara Simale ngai. Simanto. Simanto. I'm DJ Queen. Dugi ni story DJ Queen ajua anasema vipi. Na inapaipoto DJ Queen. In fact, I'm calling her right now. Padol Sierra na my director Bushika. Buni eka sound. Eka sound, eka sound, eka sound, eka sound. Alafu mjifiche. Agira shogi DJ Queen tusikie kama amefika. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hey, maiji mambo? Hello. Hey. Umefika wapi? Ah, siko mbali sana, niko like 10 minutes away. Niko ndani, niko ndani. Sasa pitia reception kuja na drink, kuja ndani straight karibu na swimming pool. Eh, Oh, sawa, acha nikam. eh changamka. Haya. It's getting worse. Sasa tumesikia Pillars pia ameoa msee. Pillars ako na bibi. Ere enkitok ajo naa sinanu maana keeta nkera etoni vizuri lakini keeta enkitok. Etejo apa keeta enkitok. Neeku labda DJ Queen keyieu neeku DJ Queen the second wife. Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Hii ni shida. Hii ni shida. Mara bwana. Keji Enkisiaul show, kindly subscribe. Nataka subscribe na show Enkisiaul. Itakuwa moto sana. Ore Enkisiaul naa mikiron ntokitin serious, no. Mikiron ntokitin serious. Jokes ontokitin kumok oleng naagira naake aasa nikinchimbua pookin, si hatuogopi. Kila kitu. Anyway, tafasali, tafasali, tafasali kindly subscribe to Letabo TV. Enkisiaul show. Queen amechezwa. Mama yangu, mama yangu, mama yangu. We. Amefika, amefika. Wow, wow. Karibu bana, karibu bana, karibu bana. Nakwambia matajiri basi. Ule superstar wetu Mazoea. mmoja. Yaje. Kwa sana mambo. Hapa si Mbona nishapanguza. umetulia huku peke yako kwani siku hizi? Unajua wewe kutafutwa lazima vite kwa oltung'ani time nikirik enkiti wueji sidai Wala. pee king'oru polepole bila Mwanaume stress. anakurusha mistari basi. Utaingia box. Ai. Wacha tu, wacha nione nini unaofa kwa table. Unajua hiyo ndio of importance. Kwa hivyo bado udate sai. Ah, bado tunajua so hii soko ni kazi ndio Uko kanjo. kwa soko? Si mimi ndio kanjo. Tafala duo sia na siai. Tafala sia na siai queen. Maana? Saizi wewe ni mtu uko na jina, wewe ni mtu uko na jina at Kake least ka kila kitu wa pia kado mapenzi, si my mbaya. friend. Kila Serious? wa mapenzi. Serious? Wacha tu. Ah, ndio kiolonyo hangai mapenzi. Long time, long time kaja. Manze long time. How are you doing? I'm doing good. Actually fine. Yo, superstar. Pole pole tu, pole pole. Kututesa tu, Ni content, kututesa. content, Eh, content. kwanza hiyo content unaongelelea. Nimefocus. Nakwambia. Nimefocus na content. Hata YouTube ajua unafanya mazee surprise zingine hapo crazy crazy. Najituma tu pole pole. Crazy. Hey, crazy. Eh, Otherwise, keja hali. life iko sawa, tunapambana, kazi, content. Karibu raia mami. Imagine nimesema nikuje nikutafute all the way kutoka mali niko mpaka nako vinyuma ina limu. Eh, Kage nimesema DJ Queen lazima leo Umetembea tupatane. ra. Nimekuwa long. Ora bindhiru wako superstar. Indhiru mimi yako busy but I really understand more. Naona kazi unafanya. At least Yeah, the good sure. thing is ara nira mira available kaka dolda nyo. Ese ni and you are really growing very very fast. Actually your YouTube is the I think it is the best and you're grow fast. yeah, tuna So push, far, so tuna good. consistency nake. How is it? Kejengo lone na sia ye internet nini nini? Si mbaya do sana. Tuna push. YouTube pia ndio hiyo nimeintroduce apart from DJing. Nako napambana tu na si mbaya. Who does your production? I can say 90% I do it on my own. You have a edit? Eh, nana edit. Are you for real? Yeah, for real. Damn. I edit all my Damn. videos. And sometimes nikipata videographer nimefanya na yeye na once once same moja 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 hivi. Yes. Yeah. Wow, karibu. Todua pale longa mambo zimetembea pale online. Ata sii tena. Najua tu hawezi kosa kuongelelea. Ehe. So the funniest thing, Mer fans egira aimaki. Mer fans. Adolta ajo Enkai duo nagira ajo adumu. Ma celebrity pia sasa lormaasai egira sasa sinche airo mbaa moja mbili tatu. Nako concerned oleng najo nadol amu Queen ni best yangu sana, yiolo sii ajo tumetoka far. I know. Najua lazima nikutafute. Tubonge hii mambo. Mata naa kalimu tenaa kapala. Tang'asa duo ninye tolimu amu tenaa duo naaji form duo naitashe sidai. Ai. Meniki. Etejo Pillars Pilonje. Yiolo Pillars? Kelelo doi. Atodua dei, atodua duo mahali. Todua mtandao. Ai, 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 Aisumbuaki mpaka najo kalotu aing'oru amu lazima paisafir fans lainei entoki nayieu. Agira ajoki what is this, where is the side of the story? Yaki yiok Queen metoliki ina story. You guys are dating na Pillars. Nyinyi ni kama mna date na Pillars. Gira oshi ake aita. Oh, tapala duo ina Mnacheza story. chini. Etejo Pillars by the way. Nikitodua ajo mpaka amekuimbia mpaka yani a lot of songs. Ah, kama hata nini ni duo mangoma za maceleb in the whole country. Ndio ajo warembo tu wanaimbiwa kote. Sio warembo, kwani warembo ni wangapi? Ni wengi na Ni watu warembo ni wanaimbiwa. wengi, tuko na warembo wengi lakini mbona wewe? Mbona Sasa- wewe? Ah, ngira duo yie taa taata sinye iyie exaggerate story ya exaggerate. Etejo Pillars by the way. Oh, kiasi enkisiau the previous nikibayie. Etejo Pillars open. Open. Etejo keyieu DJ Queen toltau lenye na anakutaka sana. Ehe. Naisho options oo warembo wengine wakali. Oh. Neja ah, Queen taata ake. Nikijo maning'o osinkolio amekuimbia pia. So tukasema ai, kwani hawa Miata watu yie hawa crush. watu wana Ah, date. ah. Miata ah, Hapana, tapala celeb to celeb hiyo ni noma. mambo ya watu wachana Mtu nayo. afungue Ah, roho. ah, Mtu afungue miata roho. yie makrashi. Ah, ah. Queen inakuwa ngumu. Ngira apik shumbi. Kegira ainyala amu Ai, ngira apik taata. hapana. Kwani etejo Pillars ninye toltau lenye ekiyieu. Naa ke serious by the way, anataka kuoa or something. Keyieu a serious relationship na wewe. So tukasema what is the side of the story kwa Queen? Ama nye Queen anasema aje amu umesikia ngoma ya Pillars alikuimbia. Nejo Yesu patishenye ne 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 Ni DJ. DJ Queen. Ai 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 ai. So tukasema kanyo are you guys dating? Me duo naaji dating kake Pillars is a nice guy. Pardon? Pillars ni chali mpoa naa aisidai ninye amu olenkaji emaa nitoki aiko msanii naa celeb netii a field that is somehow related to mine. So kindim duo naaji aata something Neeku kake si mbaya ah, bado. si mbaya duo Irora kake kata, ah, irora kata by the way, mmeongea hii maneno. eitu taadi eitu duo Kuwa serious. ah, eitu Siwe ni Ila- melau yie namba e Pillars nemelau Pillars namba inonok. melau kake ijo Kwani duo what happened? Peetu aikata kinkati ya Pillars nelotu alimu abol oltau mbele tu ajo kajo eji ketejo abol oltau amu etaa apake enapa show call najo sinye enyorrata naisudoro neeku elelek enyorrata naisudoro neitu kaja etijing'u doi ewueji neimu kake eitu taadi aitabaiki. Neeku eitu aikata kintabaiki Pillars? Eitu eitu aitabaiki. Akata. Akata eitu. Pillars anatucheza. Pillars anatucheza. Kanyo pegira Pillars? Mimi nataka tupigie Pillars. I swear eitu aikata kibaiki. Mintabaiki duo ine. Ah, eitu aikata kibaiki Pillars. Eitu Ngoja. aitabaiki eitu pi. Eitu aikata nkatia? Eitu aikatia. Kwa maisha yako yote. Ah, ah, eitu eitu aikatia. Queen wewe ni mkora. Ah, mi kanyo Acha vile aitabaiki esimu. Queen wewe ni mkora. Kayieu naning nanu ena story inyi. Mintabaiki esimu. Mintabaiki mioshoki. Ore eninko ma lime lomon duo nataka egira ijo dii story duo egira ijo igira ajing atua ina story oleng. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Matoshoki dii Pillars sani because hapana. Ntabaiki dii. Pillars, Yani ke Pilonje. serious dii duo. Ke serious, it's very serious. Ngoja tusikize. It's currently busy. Mpaka tu achukue But simu. story taa naai kinosita. Eh, bro, bro lai mambo. Tolai. Long time, long time keja. Long time sana kijale. Isidai oleng ore iyie. Niko fanya hivi. Si nikupigia after one Ah, hour ah, ah, kidogo. ngoja kidogo, ngoja kidogo, kuna agency kidogo. Kuna kitu nataka tuongee kidogo tu fupi. Simama hapo mahali uko, shuka kwa pikipiki, shuka kwa gari. Meruhusu kidogo ore iyie. Niko tu mimi niko tu hapa Samburu bado. Aha. Niko Samburu sahi. Yes. Iye kore iye. Wow, wow, kitii yiok Kanairo. Bwana ni story imezuka sana ene DJ Queen oye. Yeah. Mafans wanataka wajue kwanza story yenu sana na DJ Queen bwana. DJ Queen. Egira mafans wanasema hiyo story yenu na DJ Queen. Kwani iko aje hii mambo? Kwani nyinyi na DJ Queen are you guys dating? Mimi gira date. Lakini kaya DJ Queen. Yam DJ Queen. Eh. Straight to the point. Straight to the queen. Kai dijo kama dei fulani ino kaa plan ino teneme irorie akata DJ Queen? Yeah. Irorie akata? Yeah, so kake sahii nimepata namba. Katuma namba nyanaku naweza mpigia nipange mawazo tupatane. Ne kanu ijo Yiolo pitumomo? ajo yiolo bro ajo menyara dii simu lomon. Menyara ninye esimu lomon kweli. Eh. Neeku kegira aiplan pilotu atumore DJ Queen. Eh. Ira sure ajo meeta DJ Queen likae lee ashu meeta boyfriend or something? Kake maure. Eh. Ore duake atawanyo. Eh. Kong'oro oshiake lewa. Kenyok oshiake lewa, keng'oro oshiake lewa. Keng'oro amu. Eh. Naake mara natashama naake naaku. Paa kanu dijo pilotu duo naa aing'oru DJ Queen? Nalotu dii Nairobi soon. Igira alotu soon? Ee kagira ake aipanga. Nalotu soon metii wasiwasi. Wow, haya naa sawa sawa, ndo nado pekidol. Alafu kitu nikuona ajo iyata naa emama. Yeah. Itejo apa te radio uko na wife? Ee kore kaata duo like kaata ake another serious relationship. Kake kore duo iyiok ana sambu nanyo. Kiyama ake sii bora ake ebaiki lee. Bora ake indim. Eh, bora ake indim olee itii iyata capacity. Eh, bora ake indimu. Naa idolta ajo indimu pii. Kaidimu pii. Hai, naa apa ena mpango ino iyata apake mpango pee eyam inkituak are arashu queen ake naipang'ua nitum ina idea? Ehe. Kore ake duo amu maata mpango. Neipang'u ake ni queen naaku ntoki nemetorno. Amu kore abaiki iyiok king'ua iyiok nkang'itie naata intomonok 10 orpayian obo, 14. Eh, nikigira dii abaiki kore dii abaiki tenaa iyata intomonok kumok naaku wisdom dii ake ina bro. Aya bro, sawa sawa bro, njoo ndo kintoki airo pole pole, alafu ndakupigia nikuambie mambo vile kuko. Okay, sawa bro. Sawa, entonyok naa duo. Ayiolo. Mining? Mining ajo eton naa eitu duo ebau olomoni? Eitu taa ninye ebau kweli. Eitu. Eton eitu. Sasa. Mama yangu mama. Neeku itii iyie sawa, miata iyie shida duo. Malakwaniki taa sii duo kake si mbaya. Queen wewe ni mrembo, acha hii maneno. Wewe ni dem mrembo. Wewe ni dem mbaye lazima kegira aing'oru kulikae lewa kumok oleng. Si ndio? Pillars ake. Ore paatiaka Pillars amu metejo naa Pillars keeta crush nini nini kaidim ayama. Ore entoki naimeka mataa so interesting to him naa oltung'ani laa ketii something related like anafanya muziki ako kwa industry kama mimi. So ni msee anaelewa DJing ni nini, usanii ni nini, you see? So seme duo anyorraa, yes. Manyor nanu Pillars, duo ajo kanyor arashu ayam or something. Kai Kake Queen si umekubali. mbaya. Queen umekubali. Ah, ah. Queen umekubali. Wacha kuforce issues. Ah, ah, ah. Queen unajua yiolo ajo keeta Pillars enkitok? Serious? Keyama? Keeta enkitok? Okay, so unajua Pillars ako na do. Juu unajua wasanii kwanza Acha tu. wanalipwa na YouTube, wanapiga biashara. So anaweza tu tu maintain Hata maybe. uko na do, Queen. Kanyoo nigira Neeku. aisumbua? Hata uko na do. Kila Ni nini? ira serious ena story. Acha tupigie wife amu ore entoki nara concern. Wife. Ore wife, wife Ah. wake pia. Yako, ore sinye wife enye naa ajui maneno. Yeah. Sasa kanyo bilo ya Nyoo lai bisudo, choma. Kira disuda enye, nyoo bidu kira disuda. Kwani kanyo yie bila Acha ichoma? tuweke story, peki ni sinye enkitok enye kejira. Maisho dii irorie, mirorie dii enkitok enye. Mimi tu ndio naongea naye. Sawa? Nimepewa tu namba sahi. Let me talk to her. Kiara Acha taa tusikie. siasa. Ndio Diamond in the side of the story amu, ormarei taa dii ele. Acha tusikie kunaenda vipi. Kaji dee tu. Acha tusikie. Queen. It's getting worse. Acha tusikie anasema aje ajo kejaa ninye tenduata enye. Oita duake eng'amu, please achukue tu simu Aki yake. asipokee. Ili apokee. Mimi don't want drama. Queen wewe ndio unabomoa hii familia. Queen wewe ndio unabomoa hii familia. Eh, hello, hello, ma'am. Yes. Supa doi. Supa. Eh, kaji nanu Letabo. Eji ng'ae? Letabo. Eh. Olchore le Pillars Pilonje. Eh. Eko taa nejia. Mee ira entomononi e Pilonje? Mardei keji Pilonje. Eh, keji ng'ae? Keji menye Brighton. Menye Brighton? Eh. Oh, ehe. Najo taa dii kaoshoki naa. Aning sii dii ilomon oopoito dukuya ajo kadolita ajo igira aipanga, majo atoning'o enaa igira aipanga Pillars ajo naa sinanu alo atumore enkae selenkei naji DJ Queen. Nitoki naa aaku ejito ore oshi intae te Samburu naa iyamiyama nkituak more than keyam ilewa nkitok more than one. Neeku naa kegira kegira aata naa ina mpangilio. Itoning'o iyie ilo omoni? Katining'ning'o taa adake Eh, amu katodua duo ina tito naji DJ Queen oleng. itodua tiai? Katodua kadol oshiake huwa naa keyioloi ninye oleng tenakop. Ee. Eh, nadoldol taake natodua ake abaiki ina video ejoito menye Brighton nejia Eh. naaku mayiolo taa. Paa amaa tenduata ino, iroro ntae omenye Brighton lelo omon? Eitu taa dei kiro. Ehe. Ee, ina tito ake ayieu nanu nijoki. Eh. Metowuana mbali mbali oleng olpayian lai. Metowuana mbali? Ee metowuana mbali amu mayieu ilomon kumok. Ehe. Nemayieu nkinyi toki natiu kunkorogana duake. Eh. Tiaki tenaa iyiolo iyie ina tito? Ee kayiolo, kayiolo pii. Ee tiaki naa towuana. Kiroro sininye oninye, kiroro oninye nejito sininye. Eh. Nejito mee torrono ijo ketii ninye tayari naa peeku enkitok eare. Temada naa ina tito. Mayiolo taa. Eji peaku nyoo? Enkitok eare naa piaku duo iyie naa enkitok first wife. Tiaki tenaa iyieu niaku nkitok ewaare. Eh. Ou maatung'aki Brighton niya mama o Pilonje. Eh, ainyoo piing'ua Namayieu orpayian? taa nalomon lenyenak. Kake keaku aa tabia ilmaasai teidie niyau Samburu. Ehe. Ee. Minko taa nejia mama amu eh, kegol naa dii ormarei amu indipa naa apa aibung'a duo ake ormarei. Kogol, idol iyie waa kogol tenyo naa amaa naa kaata nanu nkerai e Pilonje nyoo naa kijoki taa nanu iyie kwanza. Kamaa duo Pilonje tiang? Eji nyoo? Kamaa oshi tiang ilo payian lino? Eh. Koltung'ani duo oota nena baa arashu ena kiti rishata iterua? Kegira ninye like okay. Kegira lakini miyiolo naa dei miyiolo iltung'anak teneipung'o aapuopuo. Paa kalo kilikuai iyieu naitabaiki DJ Queen? Tiaki? Eh. Tiaki tung'ai tung'ai Pilonje pii. Naa tenaa iyieu nikiyami, shomo teyiai likae tung'ani likiyami. Ehe. Ee amu kaidim atara pii. Ijo indim aikuna aa? Kaidim atara aishu aishu pii. Indim aishu pii? Ee. Neeku teneyami pemelotu ake Samburu? Tiaki mindash Samburu, nchoo mikiyami tenkop aji dei amanya Narok tenaa Kajiado. Kajiado. Tiaki nchoo ajo kiyama tiniwuon te Kajiado mindash kenya ake Samburu. Sawa sawa, kaitabaiki ilo kilikuai. Ntabaiki taata. Aya. Aya. Ena ujinga duo kimpotoko? Sasa queen nining'o taa. Yaani naamor enkiyo. You know it's a family. It's a family no, no. issue. Ore apa That ele is marei nimitii. disrespect. Mee disrespect. Amu ore apa ele marei nayiolou ajo keeta Pilonje enkae. Keeta enkae Ah, ah, kitok. that is disrespect. Kama piyiolou ajo keeta enkae Letabu. kitok, why are you comfortable Ah, with that? ah, ah. Kwani hii Nyoo ujinga pera ndio iyie umenitia comfortable? mimi nilikuwa nadhani tunapiga biz, labda kuna partnership nataka tufanye. Nikilotu ayaki ena. Midolta iyie ajo Pilas ujinga. oota makosa because eh, Ah. kainyoo peegira ninye Pilas anyorraa ayau enkae kitok ang neeta enkae kitok tiang. You know? Ah, ah. Naati tapala mambo ya like natapala mambo e Pillars miingililia yie Si milotu makosa, aichoma. si Ah, makosa. ah, ah, Letabo, that is disrespect. No, mee makosa. Why you Yiolo doing ajo that? mee makosa. Ah, ah. Yiolo ajo ore Pillars Ah, ah. Ncho pee ena ujinga duo kimpotoko nipal mashomo Ah, nchugulini kweli, nei. tulia. Kanyo kanyo Tulia. nye miwoshoki. Sawa, Alafu tulia. naa kaamor ina kiti kiyo. Mayiolo na enkai. tulia. Miyiolo ina kiti kiyo ajo I'm the first female Masai DJ naa kaidim atagoro vibaya sana. Tapala, tulia si. Namajo nye keeta nye credit. Alafu Tulia kidogo. ah ah, meeta Queen entoki tulia. nikijo Yiolo leta. Ah, ajo ah. acha nikuambie. That is disrespect. It's allowed. Hakuna kitu kunasema. It's allowed. Ah ah. Hiyo ni disrespect by the way. Sijui hata unaongelea. Kanyo ninye duo ah Laing'urak le Letabo TV. Laing'urak le Letabo TV. Olaing'urani le Letabo TV. Yiolo ajo ore olee pookin naa keeta pookin matejo mpango e kando. Kake ibalunye ninye Pilas ajo kifaa peyam pookin. Neeku entoki ina namisudori ata in the future. Etolimuo Letabo TV waito kebaiki apake Irmaasai ena toki. Najo nanu isidai oleng tenebaiki Irmaasai alotu adol ajo kainyoo naloito dukuya. Tenaa kegira DJ Queen alotu agil ormarei, tenaa Pilas Pilonje. Idol ajo ore enetii makosa, ajo naa sinanu egira Pilas ajo lazima ake peyam DJ Queen, lazima ake peyam. Nejito entomononi enye pemidash ake Queen Samburu. Nejito ninye Queen hana shida na DJ, hana shida na Pilas. Anyway, it's getting worse. Na vile ni sasa. Matagore taa DJ na ameenda. But anyway, all in all, thank you for watching Enkisiaul Show. Kayiolo ajo enegira imbaa pookin ajo naa sinanu. Etiu enatiu. Kira ajo naa sinanu olosho le maa. Najoki naake enoto enteipa namayiana nabore entii olaitoriani. and kindly subscribe. Thank you.